Xo name ke? Namê mi Özkan. Özkan bira, Gaxan çik o? Domonênê sima de se kerdêne Gaxan de? Domonênê ma de Gaxanî na şekil o kerdêne, virênû şîyêne, çewûna fetelîyêne, kincî îşte hermetû kerdêne pay, fetelîyêne çê ve çê loqma kerdêne top. Na şekil. Kal ve Fatike ra ya? Ya, aynen jê vatena tu. Kuno ra îson vîr? Tabî, çitur qul vîr nêsono. Qul vîra nêkero, gerek yaşatmış kerê, memiro na şekil. Gune wayîr vejîyê, gune wayîrîye bikerê. Gune wayîrîye bikerê. Înşallah gencê ma gereke na heq domonunê ma bimisnê. Na urf adetê ma rê wayîrîye bikerê. Tika domon jê de zonê ma qesey kenê Qisle de? Qesey kenê ama tayê hona nê domon ho nêmisnê. Tayê ma mesela çê ho de qesey keme, çê ho de qesey keme, vame zonê ma na o nîya şekil qesey bikerê, bimisê. Ho vîra mekerê, ma na şekil nîya pî kalkunê ho ra misayme, sima ma ra bimisê. Ama tayê hona rind ok nêkerê, yanî salix nêdanê domonê ho. Ama mesela çêna mi zonena, lacê mi zoneno, çê ho de qesey ken. Zof o. Ha, ama tayê hona nêzonenê. Domonê qij na ke nîya hona 10 serr der ê, 9 serr der ê, 7 serr der ê. Yê nêzonenê mesela. Tirkî başta salix danê. Çi hêf, çi hêf ke. Yanî nika zonê îson ke şî, îtîqatê îson ke şî, rîtuelê îson ke şî. Yanî kulturê îson ke şî, her çî îson werte ra darîno we, hene ma? Yanî îsu gune kulturê xo rê, îtîqatê xo rê, zonê xo rê wayîrên bikero, wayîr vejo. Yanî jû serre nî, gune daîma Gaxan de se bikero? Îsu na rîtuelunê ho biyaro hurên, îşte oze torê xo biyaro hurên, ci rê wayîrên bikero, hene ma? Aynen, jê vatena tu yo. Ya, wes û war be. Sağ olasın, sağ ol, wes û war be. Namê to çik o? Namê mi Zülfü yo. Zülfü. Ap Zülfü, Gaxan de sima se kerdêne? Gaxan de ma kî jû Fatike bîye, jû kalik bî. Ma şîyêne, kay kerdêne, rû dêne ma, toraq dêne ma, ma ardêne, zerfet vetêne, ma werdêne. Allah razı, o zaman inanç bî. Şimdi inanç darîyo we. Allah sizden razı olsun ki siz yeniden o eski insanları unutmuyorsunuz. Yolumuz odur, ikramımız odur. O zaman her şey yorganê Haq bîye, insanın tede bîye, nika çi? Nika darîya we. Ya, îs awa ke zeke ti vana, îsu devam kero. Ha, kurban olayım size. Allah size razı olsun ki siz gelmişsiniz, bu eski insanların şeyini unutmuyorsunuz. Wes û war be, lew nan to dest a. Apo, ti se vana? Sağ ol. Vame Gaxan xêr bêrê, xêr şêrê. Gaxanê sima xêrli bo. Sağ olasın. Pasao ka xêrê ser şêro, pasao newe xêrê ser bêro. Allah Allah. Haq Xizir raştîye vazo. Wes û war bo. Xizir raştîye vazo, haştîye vazo, rindîye vazo, rindekîye vazo. Gaxanê sima xêrli bo. Wes û war bo. Xatir ve sima. Riza. Riza bira, Gaxan de sima se kerdêne, Gaxan çutir vêrdêne ra? Gaxan ma şêro ma nîyaz ho potêne, çilê ve kerdêne, şîyêne Bonê Jare, şîyêne Kemerê Mimarek, şîyêne Doğa Kurusu. Hayn ma o kerdêne. Dewe de kalkeke kay kerdêne? Kalkeke kay kerdêne. Jê nikayîn mesela tipa henî kinc dêne camordîya, kalkeke o kerdêne, dêne jumînî peyde. O şinatîye bîye, hene ma, yanî îson rîwayîs vî, mordemîye bîye, rindîye bîye, rindekîye bîye, haştîye bîye. Nika jê virên nîyo, nika değiş bîyo, virên de rind bî. Virên de daha rind bî. Mesela virên de mesela jû ke nêweş bî şîyêne lewe meyit de beklemiş kerdêne heta sodir, cemevî çinê bî, cenaza çinê bî. Her kes heta milet xatirê jûn zontêne, zonêne ya, heta sodir muhîm vêşnêne, heta lewe cenaze de vinetêne, roza bîne hona berdêne o. Hen. Seweta zon se vana, zo qesey kenê ya na Qisle de, Nazmîye de, yanî domon zonê ho qesey kenê? Zono na peyên qesey nêkenê, na domono ke nika hurdîye qesey nêkenê, aye peyên zonê ma qesey kenê. Aye ke mesela qize de meyte înû zonenê. Tornê mi kî nêzonenê. Ma kirmanckî ci ra vame o bîya, ma vame bîrê nîya. Tipa moa pî benê ayn zonê ho musnenê. Zo ke bî vînd her çi beno vînd. Zo ke bî vînd, vake alevînî kî bena vînd. Alevînî kî bena vînd, nan ke ma ke merdîme zamana ra dime alevînî kî bena, zonê ma kî derîno, o mi ci ra mi vato. Gaxanê to bimbarek vo, serra to ya newîye xêrê ser bêro. Pasao newe xêrê ser bêro, pasao ka xêrê ser şêro. Haq tawa sima kî nêkero, onca na homete bixelesno, nêweşîya kos jû ma azê ma bixelesno. Hala hala, hala hala. Lew nan to dest. Xatir ve to. Xatir ve to. Ma ra pers kerîme ez. Gaxan çik o, ça o, waxtê sima de senên vî? Qesey kenê? Waxtê ma de. Xo name kena? İbrahim Keser, Aşağı Doluca. Waxtê ma de veyvike, kal, efendim, bekçi, arav, böyle bir şey oluşturuyorlardı. Ekip. Ekip oluşturuyorlardı. Saz zinitêne, efendim, dewe ra ro toraq, ne, vasa şey, ro toraq, seker, ondan sonra ard, berdêne çê de potêne werdêne. Yani o töreler de öyleydi. O zaman da öyleydi ha. Gaxan çik o? Seweta serra newîya. Tabii yani, xevera serra newîya yani. O yani xêr o. Gaxa esto, Gaxa ra dime Rozê Xizirî esto. Rozê Xizirî ra dime hotomalo qiz, hotomalo pîl hen sono yani. Yani gelenegê ma o, töre ma o, adetê ma o. Adetê na. Bunu devam kero îson ama yani. Tabii, tabii, törelerimizi unutmamak lazım. Eyvallah. Güzel bir şey, gelenektir. Tabii. Namê to çik o bira? Hemedo. Hemedo. Tamam. To kî va, to rê kî pers kerîme. Aynı. Aynı. Qesê sima. Gaxanê sima bimbarek vo. Sağ ol. Serra newê xêr bêro. Dîna homete rê xêr bêrone. Cenab Haq û Teala xêr kerone. Namê to çik o we? Şirin. Şirin we, Gaxan çik o? Gaxan ez honde tam bilgi sahibi nîyo ama serra newîye, serra kane bena newîye, yani bir etkinliktir o da, bizim geleneksel bir etkinliğimiz. Yani pî û kalikûnê ma ra nat yeno, ena ma? Ya, ya. Domonanê to de bî? Bî, bî, ez honde mi nêdî yani, ortê ma de ok çinî bî ama na son serrûn peyêno de tam mi dî. Tika dî. Ya. Înşallah na oza töre ma devam kenê. Sağ olasın, inşallah. Yine wayîr vejîme, ena ma? Tabii ki wayîr vejîme, geleneğin ho rê, adetin ho rê, kulturê ho rê wayîr vejîme, zonê ho rê wayîr vejîme. Wes û war be. Gaxanê to bimbarek bo. Sağ olasın, eyvallah. Sağ olasın, Haq razı. Bu insanlara vermiyor. Ma bi xêr. Xêr ve selamet. No çik o, kutku kena weyî? Bira ama nika nî dünyanın en gariban, dürüst insanlarıdır. Xêrê sima qewul bo. Sağ ol. Nika ez kena de her sıfada bondir tê sit, dest nun, her roj bir denizi. Xêrê to qewul bo. Sağ ol canım. Namê to çik o apo? Namê mi Qemer Işık o. Dizdike ra onu. Ha, Gaxanê to bimbarek bo. Sima kî nice de bayramlar, nice Gaxan de xêr bo. Wes û war be. Gaxan de sima se kerdêne? Vallahi wextê ma apayrı bi. Ondan sonra ya süper bir şey anladım. Ona bîyêne top, îbadet kerdêne, abi mesela, şîr potêne, zerefet potêne anlayacağın. Abi, oğlum, parmağım. Dest to, dest werd, dest ma werda. Vêsanê ama, vêsanê. Ewro vîyê şîr tünceli, pamcılı, cızır. Ha. Ya dur. Dest to cên, hem zide, zide, zide. Apo. Yani îsonê merametlî, îsono rind, hona esto, hona îsono ma rind o. Yani ey vajne sima ra. He, he. Yani xêr xêr o. Zar zonê nîne çin o. Nika nîya de beyefendi. Îyê minê mi Alman Kurdu bî. Mi ke mi guret, hona daha sim nîyem bî. 13 ser leyê mi zî ma pîya. Almanya de ma pîya bîme, Yunanistan de pîya bîme, Türkiye de pîya bîme. Rahatsız bî, rahatsız mi ca verda. Heya. Ala bîya ta tenek zaman. Ser beme. Sen çilerin hesabını nereye yazıyorsun? Ya, ya, 38 liradır ya. Ala tenek ma. Xora tu zona cennet, tenek ma germe cennete. Sabah, abi ben Zazaca bilmiyorum. Diyorum sadece cennete sen gitme, biz de gidelim. Biraz. Ha, tamam. Ne demek, olur mu canım? Bunun cennetli bir şey var mı? Hayvandır ya. Tamam işte. Hayırdır, hayır. Hayvan sevmeyen insan sevmez bunu. Aynen öyle. Ha. Ha, Erol? Ben Hozat kökenliyim, İzmir doğumluyum. Ha. Ben burada evliyim ben. Ha. Kusura bakma, bilmiyorum. Yok, yok. Ama yenge sana öğretsin yani. Ya buralıyız artık, öğreneceğiz tabii ya. Artık buralısın. Herhalde canım, biz Sormuşlar, demişler, nerelisin demiş, daha evlenmedim. Şimdi parası verelim adamın ya. Ne bu para? Ez dan zî, ez nîna 500 dan zî. Apo, ti vinde, no xêrê min o nika. Tena da, nika 17 dakika.